Apa kau balik? Ha? Sabui lah. Kok kantang-kantang udah kok apa sakilo ka beto itu kecek den. Nang ketek nang kadang. Kalau nang ketek-ketek kantang-kantang dua kok apa sih sakilo? Kalau nang duo kan ndak balik kau lah buat siang mah pia. Kau nambah dago nang. Kok mengapa udah bantang sih kok kalau tak udah kakau udah jual? Kau nang gantang-gantang duo kan ndak kadang jual deh. Kau buat siang mah pia. Nang ketek di kau. Nang kadang kok apa kayak saon? Saon. Ndak ada orang membeli saon deh. Dan seorang ke makan di rumahnya. Cie dapetnya deh. Cie kan 2 kilo deh kau. Kok udah timbang nan dua kok. Nan duo ke? Duo kau balinya. Kok saparampe katone 2 kilo kok. 2 kilo pia. 2 kilo. Kau leh. Gantang dan ke balik dia kau mah. Dia dapat cari lu apa kali kau kiki-kicu aja awak. Dia kamu kilo 2 buah aku 1 kilo bagi Kau ndak tahu di apa deh. Bawang perai kau buat apa kah sedeko ah? Sungguh pun pere mah balik mah pia.